fia toi fatalo fatu mo folo fatu ya toi ile swafa man malo le li Yesu Kristo ya ile ia fo imali malu sio tatu watu no pele o Samoa ya malifu mai fanunga le ile alo fa mali anga le yo le tua ni taya le to amal taya ma tango fie ya tatu fafta ya ilo na anga le ona mo fai fo yo na tatu toi fe tapa ilungo ne ya la hata fo tatu nunga sa to fa foi ma mo il pungsau mbai atu ya sala ngona lava vai vai fe au mga luenga sa fita tunga yai ya ole o tatu wal fa nei tai au ya tatu nunga le o fa fo wina ngona fa fo wina manatu mai fo ile tu malo sifo ya evi ya ile lo fa male anga le yo le tu ya nei tai au ya ole o ma to e mai fo lungo tatu wala ata ya ona ole tato por kalame pe ona e foi la so nafi ni ole o toi fa o to ne ya so ya e fatalo fa to ila ya oe po fe lavo e mai mo mai ai ya a lo so ifua ma lo langi ma ya ne fo ya so la so malolo ya te lo ma ngai fo ni ya so e fa fonga mai ai a wala ile fa so ino le afion pa ia le tua ya pe ya la tu spa ia o to po fa tu tu e tau longo ia o tau longo tu fo ile a wala ile afion pa ia le tua ia o le mato sa se tolu e pena ia ile so nafi ia sunga lava il fo ma ia le afion pa ia le tua sunga ia bishop a tiu ma le Tavai Elia Esera Tavai ia o ia le taitai o le alofa tu noa Pentecost so se vai panoa le neki lope ia ile ngata fo ile ia o ia le fo ma ia le afion pa ia le tua a o ia fo ia le fafenga inga tau i langa le kalisia le alofa tu noa i popo i leone ia i tono Amerika Samoa wafta ia la ile tua ona o le ia vanoa ia o mawhai o na tātou maua ia o pumasani ele o se lotu ele o se tāpua inga ia e tasi lava le mafua anga o mawhai ai o na tātou faswai ona o le suafa manu malo le tātou wali o Yesu Kristo ia ngata fo ile ia o le fo mato te sunga il to ina o le pulenga Amerika New Zealand ia sunga ia fa for waiting su ia o le fo o mato to tolu atu nei tai au ia tal tununga la vien nei por kalame ia e fai mafa manianga ia te o nei tai au ia fa talo fa tuaila nei yaso pa ia malu masama fa tau Samoa ia o le anu nu atu ia o le alio o ia sa mato fa mtalanga te manatu ia pa ia o le tu nei tai au ia e anga ton wai pa ia o le au fa ngaluenga ia o malu mo pa ia mo sa ia nei tai au ia fa talo fa tu do sunga te tai ia masa fo la sunga to ina malanga fa lolo o foi lo sunga peo sunga fifi au foi al tai le sunga to ina ia freti ia masa le pa ia malu le ta po ina su ta to o lo fa pena o ta po ia au ta to lo fa iva le te i po le fo tai au ia o ti lo sunga di freti la so sa no foi o foi le ta po i fa fonga mai se ta to tunu ia o le nganga lava nga tas pa felo ia tu fo ile mawolunga si ta to tunu yo me tulanga fa lo peina e se fo ila fa nga luenga tofia le tua o lo mai moina ne fo po kalame so se va nga lava ma o mai ai se leo ia fatal fa tu le nga mawolalo so fa man malo tatu oli imo tatu faolo iso amen le ia te manatu ole ata tu tala me fa solo ni taia ia ole atu ina tu sunga to ina pulenga ia fa yesta tu talo ia no fo imailea tatu wolo la ia tala le fion pa ia le tu malenga fa lolo ia ole nga al fa taile tu ele fa ititia sa moya il po mal manatu ele to ya la fa mai nei ya so fo al fa sta tele le tu ina o mato ai fo ile o so e le lai lo na matango fi ia o fo ia manga luenga mana ia la o fi o ile fa ia na mato fa matalaina na ole nganga la vol fa sta mal fa malo mal vi inga ila o fi ma wa fo nei ya no mato te fa so ai le tu ila o fi ma si o mato tomate ta ilo mato tua le li ie lo mato toma
Mātou te tatalo lava I la uafio whaaua wina pea. Le nganga soasoani o la uafio ia te mātou. La foi le tua se mta upo le a mātou tala noaina. Ia mātou te tatalo I le nganga o whaunga lo mātou te mai moli la upo. Awai le ai lava se mea e mawhai ona mātou whaia e au noa ma le soasoani. Ma le whaunga ma mana mai ate o nganga pa ia. Mātou te talo le to oi fo ila to malava o lo mai moa mai ma mata mai le tua I le nei polkala. Ia moli ia ila upu o latou loto mo latou nganga. Ia manuia o latou ainga, manuia o latou loto. Fa malo se mai, fa sa loto fo I le tua I stangata o lo mafatia, le loto o le tino ma le mafau. Awai o ia I le tua le malo si anga o lau upu, I so se vaenga o le tangata no matou atua. Fa manuia mai le tua le matou fa moi le nei tai au, e fo ilo wanga le lei le tua le matou fa soa ono Yesu. Amen. Amen. Ia, lele ua tātou momoa I le tai au, tātou wawai atu fo I au ase, tūlanga o nei fo I aso ma le tātou wha moe. Amen. Ole, tātou mata le vai tau ma le vai taimi lele ua mata fo ina tātou anga I atu le sisi fo I vai tau tāua. Olo taimi fo I tātou te whamanatu nai fo I aso nai tina. Mana tua I fo I lātou fo I ngā luenga le leima mea na lātou lo lātou whaia ma ta pena I le ngāte tono tātou ainga. O le kālesia ia ai maise nu mawhioanga. Te le I ora lātou pito la au o lo whapena ana tau ave. Mai le I whaini upo I whai tātou whaamatalai nā e le ngā luenga le leia melo le tina. Oa ia o le o tātou le tala tātou le masina. Mana to ele le tai au nisi tātou mai se taso tina o le tuspa ia se o tātou whasoa I le nei tai au. Amen. Ona se tina sa ili malo. Amen. Ele I nofo fo I lele ona le tūlanga o I tono lona ainga. Ai lunga atu o ona maftianga sa tūla I ai masaili le atua o Israel. Amen. Peo I le la tātou anga I ele nei tai au. Amen. O le 𝚘𝚙𝚎 le la tātou talana ai. Mai lona mta upu mo mua le la tātou anga I atu le tai au le nei ia. Tātou te whasoa ai sunga I whawhengainga. Ai mesa fo le tāpo I mai ma le tāpo le o elo whawhonga mai fo le nei me le aso. Amen. Nei fo I tai au. Ia watu ele au whatalofa ia I lātou uma. Ele ngātou au ona le atua o eolo ngā lulue manopia I so sa whatawhai tau langa. Ia lo o whapena no manu ai ona o le atua malo na whina ngalo. Ia wase manuia mo Samoa tai au. Ia ai whatalofa tfo I tupu mtamali mai o le atunu o eolo whai ona mata mai ni tai au ta mama tina matutua fe lavo e maua mai ai le fasala la mo po le tautua le nei ale televise Global Kingdom ia ola matu nganga ni tau ia o atu fe au soani la fo se upu la matu fasoa pe na talano atu ia angale le atua te tala I elo fina ngalo fai mfa manianga le na tau lo sunga fereti mo le sunga peo ia te o tātou anga I ele tātou tusi whai tau le nei tai au o le tusi le a ruta au lona me tau pumomoa te I o tātou wawa I nei tai au ia o sunga peo pe manero whai tau mai whai momoa malona whai upse whangata lona whai upe tonu whamole Ona sona whamasino ai whamasino sa iai leonge le nuu ona alua I lea o le tasitangata nei 𝚘𝚙𝚢𝚅 au mau I le nuu o Moapi. O ia malana ba maona tali e tolua. O Elimeleka le ingoa o le tangata, o le ingoa o lana vao na omi, o le ingoa fo ona tali e tolua ma alona makiliona, o sa e wharata I lantou mai 𝚘𝚘𝚢𝚢𝚅. O atu I lantou I le nuu o Moapi,
ua nonofo ai. Ua oti ele meleka le tani ana omi, ua totoi o ia mana tama I tolua. Amen. Ia se tātou sawali wali mālia le tai au. Amen. Ole tala le jus pa ia o na asa o na whamasino I whamasino. Ole vai tau ma le vai temi le pe o leo fatu asa so o mai le tu se whamasino so o maro maruta. O le lalo o taita inga whamasino le nu o le atua. Ai whamau le vai tau tonu le no o I le ongi te tonu o petele ema. Ia ona tūlai leo le tangata leo il meleka malona ainga wo anga I moapi. Sa ili manui ai, ona leo tūlai mai le whawhitau li tele te tonu o petele ema. O le mea leo tau whai e tuli mo mua le tātou wawa ai le tai au le nei. O le sasea o le no whanga e te anga I ai ona o lau filfilinga. A tūlai mai la wha le tonu, on pele fōlinga o tātou tua ina le atua. A o mea tātou filifili. O mea tātou whaia o tātou lava, manatu ma tātou whapeane, e sili lea ma le lei moa o malau whanau ma lau taulua. Ai, o le fesili la se ana le fesili le atua. Wa e pei o le whaasingo manga o le tangata, e tauana e fesili. Pia upol ale poto Solomona, acknowledge him in all your ways. Ye manatua o ia yo wala uma. Ona whaatonu le eia o le wala. Amen. O puia na tu si le whata o te tonu whai poe lima le ondo. O le tala na tai au nei. Ai se a na o ia mono na inga no ese ai. Ai lea ma se stangata petele emba, mai tono petele emba. Whape mai uo ese ma le nu o petele ema ono wo ngau. Whaisi o ngau ngau le onge. Sai el ai o poasa I. Eli o ese sisi. Na e foi tangata o tau songa o el meleka na no fo ai. But o mafua I se ana I le whai unga le tangata e ave ese lo na ainga ai o I lalo I Moapi. O Moapi o le se nuu e le whaatanga ina e le atua o na nofo ai iona tangata. Mai tau fwoi le whainga malanga Israel ngā ngai mai. O lea na whapena na nofo ai le tangata fwoi le matongi tupe pala amo. Pa lako, tongi tupe pala amo e alo whetu ule nu o le atua. O le tangata mai Moapi. E iai le tūlanga le manuia lo iai I tūlanga o nuu nei. Ai le wasa ili ai il meleka maron ainga seems like there is seeking a place of refuge. Fai ba pe o le no fuanga lo sulfa inga mo ainga ono leong e watu lai mai. Ia ai o tu I o ti ai. Ono le filifili nga le tangata. Ma le mena mana o ai na o le facilitele la na le tate wabai. Ai sea. Wale mawhai o na whaatali tonuina o lātou loto I le atu o Israel. Le whai mai tupsi wo o yona po ia o tātou wawai whai mai tusi a whamasina o lona ta upu mulmuli. Mai ua whai al tangata le mea tusa malona lava loto, malona lava manatu. O le manatu whapena ona I oi le atua. A ua whai ale me te loto o iai. Ia se tātou amatamata whapena, lo songa whareti, mo whale tātou le songa ia peo. Ia, o le... Pei o le tau whaamtala atu fo I le tama leo eseme le ainga. A leo te tau mana tua fo I leo petele ema. Le whapeo le a house of bread, the house of blessing. Tu sa o le no whanga o whamanuianga. O le no whanga fo I le areto. A o lea ua whaifilifilinga e meleka malona a inga e o ese mai le mea o le iei le manuia. Amen. O le mea ua mawhauwhau e le meleka ua le haise mea. Ai o le iei le atua. Amen. O le mafua angala o le move ese e le meleka mai I ona whai mai ua onge. A o le nofo I lunga o le lau ele elewa. Whamanuianga. Vai la I le se o le filfilinga sa fai e te maloa.
Ele i se taimi na fetalai ele tua ia en meleka malona a inga e o ese. O le la tau a filinga. La kou lava filinga lea sa fai lava la kou filinga o ese. Pa ole ai kilo pole ale kau ke kako sava vali pe ia. Wa kau ke kilo. Ole ale kau unga nga kau ngu ia ile a inga lea. Nga kau ngu se manguia. Ile mafaufonga mal mafu anga le nga la inga nga lako o ese mai kongo petele ema. Amen. Wa le mafu anga fa mai e o so e manguia e o mopi. Ala ale melan kup. Okay en meleka. Fe okay malang fa nga o ko lo. So o se fa manguia nga la mele wa ele o se fa manguia. O le wa ngofo lava a o le sa ngofo i lungo lau ele o petele ema. O le lau ele e uinga le ai se mea. Ai se vai le kua onga kangaka. Ye ia le awala le tua e a voinei. E ka ua ke le a ka ko whainga filinga, ka ko ka ma. A whai, wa kele ngā re mele o kake wa ai whole e ngi vai ka. Ia, kala whakai ka. Mu mai ka ngaka mai sa moa mai New Zealand. O le mafua anga whai mai, e o mai se sa ili manguia i le li. Sa ili le manguia voi le. Wa wha manguia le kua. Ai koe whai whole filinga. E koe movie au Australia. E whi bumbu vai solo whangali. O le mafu anga foi fai mai. Ia tia foi sa ili manguia ku foi le pe. So a o le manguia, le o manguia ngai. O aku loi o ke o move ku o po fela po America po fese me move. Ai o aku fale kongo le ainga. Nga aku ngai New Zealand aku mangia i o lako ainga sa ia ngai. Fia fa kasi le kua. O fa kasi mal fa ngau le loku. Ave ai aku i Australia po America po fe. Ai ko nga ka ape ai fo ku sa o se filinga fo ile ua fai i lunga o le vainga farkanga ai le ai se fa longo pe fa lango ile tua i langa soso po se mea o finga ngalo le ku ka mu wa ile mea muri sa kupu mai nga makwa complain ale finga nga o mile ku nga ko fo fa me wa onga me o fai le ku ya ke ya ele se kai minga fai a koe o si. O le la ko wafi filinga sa fai fo i ele ko inga ia. A o le wa o ngi langa fale kong. A le wa play mi le ko fale kong. Amen. A ele fai ele koe o. O la ko wa ia la ko wafi filinga sa la ko fai e o ese mai kong o petele. O le lau ele o fa mongianga ma le lau ele o fa lawa. O lai ele koe konginga. Ia pe se ka u check. Ia re Alo so pe. Ia le. Ma ngai le. Ko po e akwale tau amatai no tato por kala. Na sunga foi tamata tai mas for sunga toina. Pe o pole no to fala ngolongo ko amka makai ole le loa e mele kon fesili le tua. Ale o ke fai ka wa ko pelmenenga I ka usangwa il famsinole lo sumar kas fai upumuli ya. E ka pungi il kusa famsinga mai o ia o naso. Sali ai se tupu ia 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ua taitasi mawhai le mea ua tusa I lona lava manatu. O ngobinga o le mele ngwa I wa ia 𝚟𝚑𝚍 lui. Wa le aia se koe fesili le kua avea le aia o se tupu. Ia manatofo ia tato ola I tiki kua. Pe o le mea le sa manao 𝚟𝚑𝚍 lui sa manga 𝚟𝚑𝚍 lui se la kokupu. Ia ai le I kali ia ngofia le loko sambuelu le mea lea. Longo binga e fai o le musu le manga e fai se la kokupu. O nga ua musu I le akua le fai mo la kokupu. Longo binga ua musu I le akua e ka ia la kou. Ua musu e fesili I le akua. Ua le manga o e whaakongo mai le akua le meka kaunga fai. Ngobi ngai pe whapenga le akale wo o I le ungari lea. Ua whai ale me mga kuir ka ngakaia. Ua whai le me le longa ka ngakaia. Ua avea leo o I popua ngā. Ua avea leo o I whawhika uru o kula imai. Ua le aise kai me ngofua I la lor ka ngakama fisika. Mamafaufa. Amen. Ia pe whapenga fui le akor ka kusavalinga. Ia fui kai me whapenga e ka ko. Ia kai me o mai ai me ki ngā. Ia fui kai me kau kisavalia ai me whapeo leo langa. Ia ala kai mga ka kukua I lumwhailua ka kufaiunga. Ai ngalo ia ka kuse ka kukua ngufola I kia I la lomba koe fisiti. Pe whaamaka o le kai ka inga lea lea kua.
o lo walu polo ngofu ai pife o kavika por kai mi anga i kavika o mai filiski e fasan kau mai akeia ele ikulo nga vika lo ka mua fesili kavika ile kwa o ke alu e mai le kwa at ke mua ai pe o singa vai nga le ngo ko e wi o le ka o ile fa ngolo o le manga yo ka ko lo fesili ile kwa po le alang kai inga ile kai mi ma le kai mi lo so i fo mo ma ko vola ya mranga fa lo amen ole ma le yo fa sol ni tsaio sungal teina ma sungal fe ya peo ase o tanto tão fai e vai ele le titia uma ka ko mai le mata ele pe ona fa so fo ia na ona litaya se ka tu vai mo molingo ele meleka bo le uta o sunga freti taya ni petel emma o le fale nga o si ele falawa po o the house of bread ese sila fa upunga va vai o se fale o ta oto se fa manuianga tele o se fale o iai le tua na te fa manuia a le o ese mai ai el meleka la lo no wingo lo na ingoa God is my king o le tua o lo tupu e no foi le fa fine ngo ya Naomi o le wingo le no Naomi pleasant Lono winga o fa malie a totoa loto mo umana onga. amen Ole a faila el meleka o le tupu. No foi tono le fale lo ia le fa malianga. Ai fa malie lo na loto i le fa fine lea. Ola la me la ko ya lo ifafu. Ale i me wa fai le tu. Ai fa longo la le ngola no fa na. O malona makiliona. Maalona no winga mai. A o kiliona no winga vai. O e falo o fa fonga fole ngo komeki. E pe folinga e ma fa pe ya kawang fa ngo. Ai le winga o ngo ia. O le te tala mai ia ila to se te muli. E fa fena fa pe o le te no foi tono petel emma. O oil tangata te mamalama i lo watua, e whapale o i whamanianga, e no whamaltina, e silio na whamaliaina i lo lot, ai whanau whaingo i ingoa. O mai, e se se whai pa o punga o lisi winga o lingo a kiliona i ini. O lisi ki ngā. O lara mo whaingo whapene i tamaiti. E iai le winga. E whapea tana o se mea te whaia. A le sao ma le lei lau filifilinga. E te tongi o ele tau. You will pay the consequence o le mea e te whaia. Ono lea, ono le end result ngā o le mea, ono le mea na e whaia i lunga, i lou loto, ma lou mawhau, ai ngalo ia oi, ono e fesili i le atua. Ai se tātou wawai pia wā leo tātou mata le tai au pengu tā watu i ngoa ia. O le mea matau tia. Se o mai ale ngoa le tua lea na whai ngoa i le whawhine a kara le tua i lunga le vai eli. O El Roi wa le whawhine lea na whai ngoa le tua i le ngoa lea. The God who sees. O le atua sila. Wana i loa o pōpua ngā. O ia sila i o mawhtianga mo ti ngā. O na sau lo leo le atua e whawhi loa i lo mana onga. The God who sees. No folo le whaingoa le upula El Roi. E le fo lai whaingoa e tā vita le atua o lo leo ma moe o ia. O le atua o lo leo ma moe. O luinga o le comfortable le loto tā vita i lona atua le. E mana malama langa o ia le leo ma moe. Sa vai ma moe o ron te ma. But o le mea leo tau whai tuli atu. For what reason? Ngā laina o tangata ia i lalo i moapi. La tonu ale mafuanga. Nā laina o. Nā laina o.
Awa tu'ua ele o whamanianga. Even though famine was in the land, but God is in the land. O lea tonua. O lea mena lato tu'ua i ala iai lea tua. O lea tua lea tua o manuia. A tuli foi la per saunanga peo le tai aule nei. Pe a tātou wawai fo ia i le tūlanga mele sa saunoi fo lea o na lea tua. E arunga i o whapea ona ua o le ai se tupu. Mai tau mai o Israel ua tasilu lato tupu. Mena nenga ti ngā Samuelu. Ona o le atua aia o le atua o le tupu lea o Israel. E le ngataro lato o tua a o le tupu. A o le mea le mana o Israel fia vai se tupu e vava e tue lato o mata. E sa whai mai, tala no mai a lato. Mea foi le na lenga jolo to tangata Israelu ia tua nu esene. Langa le vava ia tu la ifo e le tua lea. But this invisible God, they cannot see. O pe e fallinga, it's ele mawhainga. O whaila talia o lato mafofau. Ona ele o vai e mata. Pa wā tangata ia so tai lau whai taulanga, au perfecta. Ma mai le upu. But they want to see a God who evelele ele image and whaina lato mafofau anga iai. But o le taimi whapela o tala. O le upa tu spai aune e whaise to pua o tā. Po se whātusa se mea le langi lunga. A wate ifo iai. And the whole purpose is this. When God created mankind, He created an image. Image. O le image nao lea tua o oe. O oe ma tātou image. E le mana o la lea tua tango e duplicate se mea. I mai a oe. E te ifo iai. Langa tasiel tanga te ifo iai. Na o lea na whaia oe ma. O lona la lea whātusa o tātou. E mana o whaia lea tua. A whaia e le mawhaina wa aile tangata i lea tua ma tā poi whapea. O le upo Iesu, o le wa ai mea te o vai o iel tamā. A e vai whaila o ia te oe. O oe o le whātusa o tamā. A whaila e te whia māmara mai se tua leiloa. E le o vai e mata. O oe o le whātusa. Tala noa la oe mata. O le ale mea le whaia le tua ia oe. O a awana o whamanuia mai le tua ia oe. Alis whaila mea le wa joy and kitchen tangata mā vese mai le tua. Ona to build their own self-image. Ma tau whaia lato, e sili atu lato, ma lato whapean, e leise atua. Al whesili whawhea na e ola mai fallinga na. O le whaatusa o le atua na whaia i tātou. Mena le mana o le atua tango toi whaia sisi mea e keifo iai. Amen. O le toi whai malala tala i. Tātou wāwaianga iai. Leo o esere na ainga leo. Al whesili na accomplish the purpose ng aling ois. Elia. Ang lale reason ng aling ois lalo. Lana manuya tanga tin no foi petelem. Awa to fo ialta to talanga iluma fa mai lo por tus paia. Wala nonga el tanga Naomi wasiasi le tua lo no. Ola na e tangata na ye le tua no fa manuya. E mano nei leone. Nei leongi ana ye le tua. E foi me tupu fa peo tātou oranga. O le hata sa ili oma o. Ala fa mai le atua. Kangola ia whamanu. O whamanu ia lau. Kangola cultivate me lea. Peo fol me lea tupu ia isaku. O so le onge tele. Ngā o kamaro alu e kopito. Mai le atua au ke whael me seng whae loko ma. O whala ia i. Koko le whakusai. Imagine lo ma fofo. Whawhenga ola se mea I lunga le whanua o whapenganga mawai ele risa timu. It's impossible. Impossible. E mawhaina ola se mei lunga se ele mawai vai. O le se ola o iai. Amen. A le whamatala le tua ia isa ako. Toto. Amen. O le upo le tuspa ia. O le tausanga le. Tausanga le toi. Tausanga sele mai. E manuia le tamaloi lunga le mea. La sa ye le tua. Amen. Po le alfa mel tangata ia tau pe a mama ale fai atu le atu ia e fai le mea aua.
Awala ngai tele manuia, you obey the consequence of mea. Yeah. E to tongi a ele tau. A ola nga o melmenga, e kele fia va ye. Amen. Nga vole pole lo kaka kuku wa isolo. Yeah. A ko ki o e ma vo o e. Ai le fesiliange ai se a o tu pole mele. Ono lo le falongo. O lo le usta ile u pole tu pe va mele fe mele songa fer tilam chang sa Elia ku yo. A le ata o to manuia i. Ele vale le tuanga le nga mai o le tu ko il me. Amen. O le tanga tau fa le tu o le fa unga le tu e manuia le no foanga le ona o oe. Yeah. Ona o oe. E no fa mai le tu to fo sa mo o le ko ti pe ta lo ma fo fo. Yeah. La ko fo le uma nguia me uma manuia le ainga i tu tono America la ko fo o le me le sa mo. It's nothing. Ana o le usta ia le upole atu o te le vai fa manianga le atu e loka ia e ole mele no foi America pa wai o mea la vai au ia ai o ta milo le fie tu kumango kulimango o le ngei korope o wo o ia avele upole li ona le usta i le mea mana o le atu Amen. yo ele fa ingo fie le amatanga ina o tau nu isa mo na foi vai tau ma na vai te mele fa ingo fie ko establishing o le ainga o mautu America a ole atu e poto ale atu. Amen. Sila le li imolona mamlam. Ole upu el rohi e sila le atu na te loa me tuputai au. Amen. Na te loa le me, he knows what's in the future for you because he holds the future. Amen. O la ta au fiona au le lumana. E sila vo na le atu le me tupu ia oi. Ma malam me le fasabali oi. E va pe le upu le manjo ai ngasa fa it's only a process. Not se vai tau e whaasawari oe. The valley was not made for you to stay. E le whapena e latu e nofo i tauno le vanu. Amen. O le upo tā vite e win tātou sabali le vanu. E le nofo i oe. You will go through it. You will experience what's going to happen in there. Amen. But the blessing is on the other side. O whamanianga i o pe awhaia. Aune ka ngoi whauro whale kongo le vangu. Amen. Nga o mea ti ngā ma mea ona. A lau sau ele meleka, ave eselo na ai ngā mai petele ma ave mo api. Wale tau nuulo na wha moi ai oti ai. A tasi malana whana tama tau lua. Ai tau wana yese mea te leo lo ta oto ili mea. Lau songa tuinga, lau songa peo, lau songa freti. Ia, pei o le winga ngā foi leo le matou tau amata tunga tau whaasoa. O lewa o le manei o le vaenga le na watu fo e te mai whaalau te le tato tau. E ka ua ke le ka komingoi. Ai ka komingoi le me wa whai mai e le tu e whai. Amen. E le whapea foi le o mako whai aku le a sa i rou whiarua. Sa i foi le lo muwa ku i le mea ma le mea. A o le mea ka ua le mo ke kuli aku. Ia e move. Awa e loa mai le tua o le whaasingo manga leo o e mai le li e ke mingoi ai. A le mea lea fo i lea o lo move, o ngai se le motive lewa e move ai. O i lea pongi whao so ngā ngisi, pongi kala ngisi ka ngaka fo i lea whai aku ia oe, ma fua inga e move. Ngai alua kulola ia lea e safai o le mea lea. Ma fua ngai safa. Wali lopo e akua ia. Iyo, mea kongora langa. Safaloi o makele le fale kongo le ainga wo ye va ai ku le fanga wo le fie o ngilo wo esiale o langa wo va ku o nga isa fanga wo ile nga ka le o ngilo ia awa makanga o voile I farkalapu ka fa o ma me va penga a o mele sa ngo foi mo moi sa eva ai le fa mangianga nga le ku lo ainga Amen. Sa ia ile ku kongo lo ainga sa manguia e ui le uki o lau fa asoa e ui le kaule lava ai sa eva ai le ao le kua sa ye le ao le I ko kongo o mea sa ele makiva sa ele fia ai lo songa tuina. ia tau Ele me e telo tangata e whapena ona ngalo le mea lea. ia Ngalo na fasili. ia Ai wa avea le vai ona mata. ia Ia ma le tala noa mai lista ngata ia. ia O whai isa whai unga le atotoa mas whai unga le. amen
Na roa te lo lea tupu le me le te sau no ai. Fa mai lo o le atua fa mai. Ele i fea tu le atua te ala. Ono le tala po lo anko. Po lo uso. Pa mai ngai le ma nei ngai. E sili atu lo mea na tu te iai. Na a le wa well established o i. Peno vai atu. Ina ua tala noa le atua i lo loto. Ia e te fesilingi e o le mea lea. O le se move le la fai. E le se move fai ngofie. O tangata uma e move anga i Amerika mahaua. O ue move mai Amerika sau Samoa. Ia, o to ia o le malamalama i mea lea tua. What is there for me? La le mele i Samoa moa. A le wo well established Amerika. Wa umana fa antau fa le sa, wa umana fa i mea uma. O la lisi mele, ala to ia lu to amata le lisi mele. But ustai. Ia e malamalama i ngā ioia le nganga ma me tupu i taimi. Amen. O le pia lupo o le poto Solomona o le taimi ma le mea tupu ai i le tausanga. Ia e loa la fai tau le mena ma e fesili a tama. A mai le confirmation sa o le mea. A wa e tu nunga a savati. Ma fai le mea te mana o e le tau no. O le mea mali e ai le tali le macho ainga. Sa o miti e le mea lea. Sa wala Tavai le mai lunga le street ta o 𝚟𝚒𝚢𝚎 I tono LA. Ai ke o wakma. E se le mea leo te alua. La tono Tavai le wako o ngata le Tavai le. A o ai atu roi lunga o le papa ke le a le papa. Ia o te tilitilo tu la mo meo fue. La kau mai lana. O apa te roi fue o te alu I lunga. Ai te roi mea, wali ungata. Ni ungata fue, ai kosa kwa I lunga. Kosa kwa leo lantu I lunga, o tu lunga le whanua, au kilo kunga. O fale Samoa uma. O fale Samoa uma me iu te vai atonga iai. Samali atu la, e le aingi tangata, na mo skeletons. O lano nofo mai mo ponga ivi. O me umalai nofo mai. Ai lentino tangata. E ngā ponga ivi. Ai watu la lai, ka oko le tānoa awa. O leia I le tānoa awa, whaatasi ma le maripu, ma le fue. O lai, a lai e angai e. E koi mo ke mongi. Mo ponga ivi uma I angai. O samali atu loa lea, o la ka okola le ngaifi whapea, tama ngaifi, pese ngaifi sulunga. O la tu, ka okola se le ngaifi lea, ai tui e roma lea, ma le kāngoa. Anga tui e le kāngoa, ma lepe whapea le tānoa, ai sauwafu, e le o le awa, a le toto. Anga kafe mea le toto, o ki ku whapea, o tangata umaia na skeleton. Ngofo mea tangata soifua. Saura ma le upu, whaafetai, mo le whaaolatanga. O ke ilo. That's the confirmation of my letua. O le teimi o te alua. O tangata I, o tangata Samoa. Ngā rei o mūro I Samoa. O mai le mea I lo loto o le mea mo. I la le tau no wale whai. O le mea voi ata te filifili a maia. O te, o lantu le Samoa, fa mele mato ainga. Fitu maasina, tātou te nofa I Samoa. Ale ai se me tupu fitu masina le. Ia, mākuma la whanga koe foi Amerika. Ai ke e o ingi Samoa. Ia, ale fitu masina la. Ai te tala mai lo mai whai toa. O le kalesia o le amate o mai nei le na amate le alofa tūna. O le leila le o le atua. Le leilo mana malama I le mea rainga wala au e mano te fōi anga ia. Ia wa afa o langa o fafu. Ale la o te fōi mai nei. Ko e amaka kulisi afa le o langa I Samoa. Ia, ai whaftai I le atua ono lo whaalongo. O lo mana malama. I le wala awa le atua I lo o langa. O le whasili, ai sawa o le ainga le lana. Se o tango wala e te umawhai toso wa perkako. I lo songa peo. Ia sau no lo songa peo pola se kanga kulanga merkako. Ia, fia koe whakalo whatu I atu I lātou. O le mai waia kumkua ke lea I lātou o leo o mai mua mani nei tai au. Ia whatalo whatu I atu oe pe awhai o le whatu a e maleifua mai.
ia pe a fai foi o le fatoa e mai moa man nei vai ngol tai au a fai o ia se mana o nga fa pitoa ia o ngai kangola ia ko mengi mai ia o matu te fia te talu atu mo oi mani anga fa lolo ia atatu tu se fai tau pe a fai tene mawa o tu sa uta o le waka ko iki malia le uta ia ia lo sunga te tai fa o so no sei o ali freti ia sango ia te kon fai e kulikuli aku le mea e fa te tau anga i le mafua anga o no le atua sila ma mao ia o le whaaskengi no le ainga le ilano. Ele malama en meleka le polokalame a le atua. Ina o maliu en meleka. E lana whanau tau lua lea. Maalona makili ona. Nano nofo i teine moapi. Walona sila fia i le atua mea. Ai le yo o mai. Bea foi le leilo te talo e malama i le finangalo ta maa. Nanga ile fai fua sau filfilinga oe na oe. A fai fui fai loa ile atua se mea e ia ile mafuanga e lai ona tangole atua ilo loto, stir up lo loto. Ona ia ile mea mana oe ile li. E ia la te mi tatu te prolonging ai. A fa mai le atua lava. E ia foi la me ta pena ile atua. E su ilo mafofau ini fa tino le mele mana oe li e fai a oe. Ele meleka. Na ia ile walo angan tau tala ile atua le whaato anga i e tenga. E tau lingo ele meleka o le atua lo tupu. Na ia ile walo angan tala noa ile atua i o. O le walo anga la tala noa ile atua le ngata i kenese e tolu fai pasuma le lima. Ai whanau le tā mali whawhine e tu i momo lo ulu. O le walo anga le lena tala noa ile atua, whaalongolongo ewa, whaalongo atamu, whaalongolongo le ngata. Mea, o lea la le waloanga le lota oto, o le atua sila ma mau. Nā te sila fia mea. O mātu lea vai tausanga, o mātu lea vai tupulanga, o mātu ia taimi. O la lawe sila le atua, wawa ai le atua le wholofolanga lea. O le tala le atua na whaia Upper Amo, i le wala uino Upper Amo. O le se ainga mo ia, mo le atua. O le ainga mo le atua, o lana e kalesia. E iailo na nuu, o ona tangata ia po le nuu filifili o le whanau a Upper Amo o Israelu. A le ainga le atua, o le kalesia. Ia taofi mai ese mea lua. O le upula le ana whaia le atua ia Upper Amo, o so lau whanau. Se tase o atali, e whapena ana whaile ma whamanuianga e manui aile rau rangi atoa. Tupu mai ate oe. Le tate mamla mo yuta, mai a yuta, le sa wale ngafa tau tupu leo Yesu, le aingo tawita. A whesa wai tawita, aingo poasa. A whesa wai poasa, tamara ava. Ia Salemona. Mai tau mai ura ava le fintaltale, o fina nuese. A leo a mai tu tonu e le atua fisota ia ma le ngafa lea. A le halal me le na whaatali e a inga leo poasa. Whaatali le teine le sa mai moapi. A le tālanga le mea, na ave le atua a inga le ilalo. Ina ia mai le teine le tonu. Ona le folfolanga le whenua ruta. Folfolanga le atua, whaile ngata, e whanau le tāma le whawhine tu i mo momolo unu. Le ngata apena i le atua le awala, o le atua sila ma mau. O le ta apenanga o le awala, e le mamrama il meleka i lona ingoa, o le atua o lo tupu. O le whawhine la le lei, e nofo ma le whanau, na se teimi pupu e nofo i ruta ma le tangata leo maalona, e ave ese le atua maalona, langa le ta apena ma le poasa. Ina ia, whawhiloa ili mele tala no ili atua le whatoanga. Amen. Wa ili mamao te le whatamisa. A le prepare ili ala o le li. Ta apena ina ia o le upo le atua. Lena tala no ili atua i talingo le ngata ma eva ma atamu.
But it takes years. Yeah. Ah, Ele kiki kau ele kik. Wala mai ngara da inga da. Taunga wis en meleka. Ah. Langa ile tauna no fo ele meleka I langa le ele poasa le fatali I langa fa le lave kan kale. Yeah. Tono lai. Avese sa fo le tua avese malona makiliona. Tu mala na Naomi, mal fine le. Mal tene le. Ah. Tu mai to le. Alu es fa mal tala Naomi. O mai na te fo I lo ainga. Ele ma faina fa na we o se tama nei ma tuane e te lo fa tali ai. Ai le ai, mai o. E alu ese lo pule, alu ese tangata le o repa. Fa mai o songi o repa. Ai pipi I mau le loto ruta. Cleave all. O fasili o lan mena le tau fi mau le ruta le mele. Te lo wale I lo le tu o Naomi tono petel tono moapi. Mo le ilo e Naomi lo nā tua. Yeah. She lost her God here. Ona la, te leo men ko su e Naomi. Ti ngā, o ti to lua, o ti tama to lua lana whanau. Mo le ilo e Naomi, por feo a whasang sanga iai. E le whaingo fie. Yeah. A lea lau tūla I mai, o le lau whaalongo le tala, le la te fo. Ai ngalo e Naomi, le teine lea. Nga au mai e lea tua le teine lea tono la inga lea e whai ma whamanianga ia Naomi. Amen. Whai ma whamanianga. Sau ruta I. O le wingo le ngō ruta o le wō. A friend. Lo I le tātou wō. Yeah. Praise. O lo nei ngō Iesu. A le wō le e le tu mamao ma oi ma. Yeah. E mana malama na te loa utinga, na te loa umaftianga, na te loa le mele whasabali e lo o langa, o le o langa o peo, ma le o langa o au, ma le o langa o le sunga. Pereti ngā te sila fia. Yeah. Ai, o le wō e tūlata. Winga lau le ngō te fine lea. Yeah. Lea lau sau, nei loa e tangata leo ruta, mea na whai e lea tua o Naomi tu tono le ainga lea. A te loa le meu tupu, ua le iloa Naomi, ono mea ti ngā o lo whea ngai maia. Whai whananga langa tala na whai whawhiri, aua. Aua te wala aua o la le lei. Aua te wala aua o le mātanga o whie. A anga o la kua kungu o sa ua lesa mea. O ona. Le winga le tala na whai pita. Whai ngoa o ona. Amen. Yeah. Mai te whaile malanga Israel lengsa. Tolu aso sa bali mal samilo ula e tau mai ile nu ula. Tau mai ula o mara. Yeah. Mai kofo vai o ona. O onga ban. Ai fa mai le tua wa o ile nu fa mai le tua mose. Ele la nga o ngale. Ka mai fakia kongi kong. Ona ale, ona mangalo le vai. O le ata le o le sa tau le li. A ona pa u le sa tau ke wise o tadu loto. Yeah. Po o a me o ona e manu o mai lunga. E alu ese ti ngā, alu ese maftianga, o a me e suma li me umba, ina o le sa tau o ke wisi. Amen. E lo sa tau o langa, le mana whaola, a le sa tau o le tali o mana onga. Ne ala u tātou wa vai e tai au, nila le, wanga i atu, whamai Naomi o e ona, ai whamai ruta Naomi, o te lea ese moe. Lea o tūna i mai le fine mo api lea. E whawhelo ai maftianga le fitina lea. Yeah. Ai le loe Naomi, te leia le fofuanga le atua. Le ta pena mai. Langa o Naomi o ruta le fine nu ese. Ai le iai, mai o mali tala le nu ese, sa iai tātou le mafau le atua. Amen. Now song of Richie. Yeah, ole winga na fo ile ole tala no le wo o ile fa so fo so tātou tama. Ona lewa nga yo ile tua pe yo me lewa lost nga o milo na tua a lewa catch up per finge le finge mo api le o ruta ai la ile pipi I ole loko ngi ole nei fo finge ngu ese Amen. I Naomi o I fo I ka ko ke lo ai ole lo fo le kwa e le fa piko le lo fo le tua nga ona tangata. Amen. Na to tono Israel. O lono winga, o le fofoanga le tua ia mole lalo langi mo tato. E au lo na lo fatu no ai tu e fa o lalo langi.
e whaasafua lona alofa tu noa I so o se tangata a te kilonge I le ngafa o Yesu e sau mai I kalaanga o whawhingenge I o ngu ese wa o lea o le tala malama pe on tatou whaanongo sooi ia o ruta lea sa no nofo lola ia le mapoasa poasa lea ia na whanau mai ia le ia opeta whanau e opeta ia Yese whangau e Yese ka vika I wa vai le whasolonga mingonga whangau e ka vika ia Solomonga ia ma whasolo mai lava I ngaranga sei kau lava I le kaiminga whangau e Yesu inga whangau mai e tatou tupo Yesu Keriso o lono winga o ka kongu ese sa iai lava le fuafanga le kua kongo ongu ese sa iai le alofa tu noa le tua I te tono nu ese e le whaapiko le alofa o le tua ia te tatou kai peifo le mele avako le kamavo le wa onga vai o mara longo winga wa ona mewa wa whaia le tua vai le mele wa ngofonga o mi whaakusa inga ia a oile wa kuwa I le kua I le mele wa kuwa o ye ngā o mil mele o kupu le wa kuwa I le tua whare kong wa ngofo fo I le ma blame I le tua le mele o iai ai whai meilang kala wa o onga mea wa whaia Yehova ia tia wa vai le wa kuwa I le kua le whare kong le wa ai le ele Yese me whapenga fo I le sa kupu pe yo le winga le nā fo I le o le whasoa a o la inga palasi le sa tauro Yesu I ko kongo loloko o me ki ngā umasau kai pe ia le me foi le lenga kai e perfect kale la au foi le palasi le ulo ko I kongo le vai ia fa me le kala tu spaia nga faki fo ka malo la ai tongi lunga le vai ai vai yakua o pe le o mea e me fai pusenga me va penga o le vai le o le kala ngoi le loko ka ngaka o le ata o le loto tangata o le uko I le pau I o mea ki ngā o lo ngofo I kongu yake oi. O mea o onga le o langa o lo ngofo I kongu yake oi. Aia e whakanga inga le sa tauro Yesu. Laula aurang palasi I o le ata o le sa tauro Yesu. Aia e whakanga inga le sa tauro Yesu e palasi I lo loko. O a mea ki ngā, o a mea o onga, o a mea o lo e kou fru e ngi o lang. E sau umai runga. E a mai umai fafo. O le malosi angaranga e le o Yesu ka ko malosi e le o Yesu ka ko waka mai a e o yelea e o yele malosi anga o le sa tauro Yesu e o yele malosi anga o le upo le tua a wa o le upo le tua o le mea nganga ke vai ko winga o ka ko mangaku mo ka ko langonga o lono winga o le winga le fa so ko ngika a va fonga mai fa ngolongo me nei tai o yengi fa Afrika udi o yengi me o e ko fru e ngi olanga fa kangari sa tauro Yesu amen kangari maliwo Yesu fa tangari tama ima moya le tua na te fe so ni hina oi fa palasi le me kinganga na vai le e kango kwale ku mai fafo e au mai e ke fa longo kunga wa yele sa lo tonga ya te oi wa yele manguia I lo loko wa yele fia I lo ainga wa yele sa lo konga mai le tua e ke fai ai me o mai le fia o lo loko aisea o nga le o yele malo sang there is power in the name of Jesus and also the cross e yele malo si anga I suafo Yesu male malo si anga I le sa tauro Yesu o lono winga o le aka a ko ala banga o le mea le kau wha makala ko fo ile ia ngā omi maruta o se wha mangianga kele ai amu ia foi ngeki ngā I le kāu whiofi ma mawinga o le akua wai le wo hoki ka manoa a o ile wha aua winga le mea o ki ngā Naomi maruta lewa koe au maia le akua I kongi I ma koe so o mai ngafa ua o le winga le o kākou ki ngā Wes ka voi lenga ke so o nga fa ainga wa le mo fainga fa wa u menga pe ale ai ni kinga lo langi ni ka ku ke ya pe yo se karango aku nga e so sanga ka ko fa so ara so nga pe ya so lo ilo so nga pe le tayo ya le e ma li fu kala ile il ka yo fu fa lo ngolo o e pe a makale kala pe fu linga mo le story
ele anga le mafu anga la yonga ola vai ngai ai ke ko fonga mo au sau no fo le sunga ka makai kai mo mai kau e se kai mi pe vale ai me le mafu fo o tangata a wala o pumo ya wala nga o ngo o le ngele mu ale pe fa ai fo i fo le kala o le por kala mi ale ku nga o amen e pe e fo linga o le nga ya ile ku ile por kala me mal mafu anga nga o ya wala o pumo anga le ola se manu ele se puta e pe ya la falling ai favore vale mea ale upu mongi e pe ona e sa no o le atua o le akua e sila mamau ngai lo le leia ele akua e kakau sa puta ka vole upu mo anga le se puta e ele lo pe fa fionga fa o le mea ai pe o ngai vai ka o ya lo ke ngofu mo poe aku e se le mongi o sa ngwanga e ke me e o le whaia inga o kero kaimi a kako vai. Pe o kako wa lea kaimi e whaale kongo e lo kako wala wala winga kere o kaimi fika me a kako vai e fika me a kako whalongo i kau whai kako mawhau kau whapalengi mea kau plan mea. A o lea kua. E kaimi pe fōringa i whaavare vanlea i kako vai mea. Ai ngā whaakanga e lea kua me kuku inga i e sawe mea lea. Ia waka kua ki kilo whare mea nga in me foi kupu ya yuka ya ma tama o man me fa wo me ye nga me ai e lo se me le fo nga sa wo nga me pi fo nga ele anga le vai a o me fa kanga ile ko iskambi ai fa nga ile tu ya posinga ya kama i ole man na le o il tato fa so tai au nei fa te fo ia ila to o lo mai mo mai pe ana saulo fo ia sunga whaiwhi au nei. Ai mai sa whaile whailo atu le sunga peo. Ai se mea ia sau ko mengi kwe whapena whoi se me te mana o ai i mātou te tālo toi mo o ia. Nā alo o awa noa pēr tātou lainga nā elo e sila mai lunga. Le o walu o wha lima walu lua. Po le ase mea ro e fia mana mia ia. Lo te talatu le telefoni la te wala au mai nei tai au. Ole mānei o le whaasol tai au nei ua tātou o ai. Ono se mea na manatu na omi o le loa. Yeah. Something that she thought, that she knew, she had lost. Ono le grieving spirit. O le loto mawhatia ma le loto tinga. Wa le iloa ai e Naomi whaawasenga. A ole atua iluna poto ma lona mate sau ma lona iloa. Na mai le whinera. A mai la ruta i tonu ea. Sau ruta i whaamawhana whana. Ma toi whaamanatu ia Naomi. E iai lona atua. Amen. Ia mai tau mai ina walu ese o repa. Whamelo le tala Naomi a ruta. Vai lo waru le hawa a le uso o lau tāne. Lau foi. Anu ma oe. Ai whamelo le tala ruta. Na tau fit whai ngō whamtalanga ma upu e ai. O te le tu la foi na oe. Lan mele pu el ma fo faul fine lea. Lan mele ma fo inta haufi mau fa per fine lea. O le mea te alu iai, o te alu ai. O lo atua fo ilea. O tangata fo ia. O lan mele ta haufi fa fine lea. What did she saw within all this? Or what did she see? Lan mele ia vaia. Amen. Amen. Wa pele me ta wal na le pero fat wala ilo Naomi. Yeah. On ole grieving, stress out, depressed. Wala ai se ta malo. Le sa fa lango yelo na loto. Sa fai ma fa manianga ilo na ainga. Amen. Wa vese. Fa pena foi na fa nau. Ya wa vese. Ole ala se mea le toine. Ole o se facilitele na le te vavai ai. Awai ole ala mele Naomi o yengi kopia Naomi fa Manuel fingela.
O la mele ia. But something na catch lu ai ruta. Yeah. It lost in Naomi. Lona atua, wale iloa Naomi lona atua. Ale fo wale lona le iloa lea. O nofo matua ina ai mea ia le atua. Whamai o oile pongai. You are the cause of all this. Yeah. Amen. O oile mafono o maia, o tila tane, o tila whanau. O oile leo te blaming o. Yeah. Mea wana ia te taua o Naomi. Yeah. But o lea le melenga, like an eye-catching ia ruta. What did she see? Lea le mena ia vai. O le tāu o na le mele ia. Amen. Ele I alu ruta e muli muli. Ona o seisi a mea. Amen. E na alu ruta e muli muli. Ona sai loa ruta. Le te le, ma le nenea, ma le sosia, ma le tamau a inga. O lo ta oto I le atua o Naomi. Amen. Ele I loa e lesi. Ai pu e atua lesi. Amen. Mai Naomi te le atua oe. Ia ruta o te le atua oe. Langa iei le mea lau ia te oe. E mana o mia ia. Amen. E wha manui ia ia. Amen. Yeah. O te leo muli muli ona ia ia o ia e te mau a inga o lesa mea. Woki a kore te mau a inga o meleka. Amen. O lesa ngā mea na tupulu te malo. Very selfish ngā kalo e meleka. Ai wha anu ngai le atua ona e mtaunga mai fofine le tono. Amen. E na wo o mai ruta le umisa taimi a vese maalona ia. Amen. Because they are in a way I le polokalame le atua. Amen. Mo whaamurianga o le ainga, le tau sauro, le lainga lea. Amen. Yeah. Ato te fia la mea. O le risk nga take le whawhine le ruta. She take that risk. O le ale winga lau tala. La a mai tu tonu le mea le malama mai. Yeah. Tu ma le anga I le iloa. Sau ma le nuu o moapi, ese voe na ia tali tonunga, ese lango fui o na ia tangata, mea uma. It's different culture, different custom, totally different. Ai la mai I le mea le malamalama. Yeah. And she take the risk. Ono lea, mana o inva manuanga o lea tua lea. Yeah. Amen. Lana popula I mata o ruta o tupu I tono o moapi. Yeah. Ai le iloa Naomi, ono o luse Naomi le mea, ono o tila na tane, o tila na whanau, le iloa loa. E mai uta le ai, o le ai ka oko ai mei. O le ai ele. Mai tau upula ia. O te muli muli a tau, a o te whai mai a tau ina utu ua oi. Yeah. A le mea te alu ei, o te alu ai. O lo atua, o lo atua. O tangata, o tangata fo ia. O lo nuu, o lo nuu. Amen. Whanongo le whainga le. Whainga le tala le whiwhi. Tau tinonga. O lana muli maunga tau tinonga. Ona wa ai mata. Yeah. Ta ofi lo le mea ta ua no loto. E le ai e le tuua la le fine le ala. Amen. E le tuua. O le mea te aluai, o le mea te oche fo ma. Yeah. That is her testimony. Ya la le mentu, le nara. Tau tua ruta ya Naomi. I le tau tua le tangata peia o lona tina moni. Yeah. Au le in-law. Au lona in-law. Ai te noa la me mali e pe no fo mo vai se mea a matautia tangata lo Naomi. Le matautia o Naomi o le awala ni coaching ai ruta. Yeah. Ina ia o ruta o ilona destiny le fatali mai o poasa. Amen. Yeah. Wa ai la tātou ina wali liu lai le tua le mea sauro le to mai o Naomi for le e ro maruta. Amen. Pe ia mo le tamata ano ka wangai le coaching a te whapenanga tala noa ma train oi i o lunga le tūranga I tauna e o oi. Amen. A discipline la oi le coach i e marama i ai le mafau le coach i le lei oi mo lumana. That's the only reason I linga discipline le coach ai o te ngia foi o ke ngia pe ia o lona atali. Amen. Ono lea le mana o ia promote oi lunga. Yeah. Pa pena uman beleng fai na o mi a ruta. Yeah. For le leia ko al me lea. Amen. Ono lea le mana o ruta na o na o mi o ruta le me tau o iai. Langa te taua. Yeah. Langa I kaunga I te meka o le kinsman redeemer o le na te tongi o la ina la ingo el meleka. Yeah.
oila, poasa. Poasa le whatali mai o. O le tangata la na whaia ngā ruenga o le whapena na whailoa i ei poasa maruta Naomi. Le tō mai o le whawhine le ska mai whawhinga ri. Le atoanga o mea le nofo ma lo matua. Le wasi lo matua lea. O mea ia na ia learning ma ia o lo maruta. Mea ia whapea. O mea le ai laku le ka oko ka maro aru vai. Ta ele fa le lem fai mo mea ia kau fai. Le ata mai o le tangata lo Naomi. Ia lau sunga freti. Ia, se tu atu sunga peo. Ia, leo le mga onga. O le mga onga ngai kau fai mei. Ia. O le mga onga le, o le, ko pose whinge o Easter Samaeli. Samaeli. Hi, my name is Esther. Please pray for me. I have lost my hearing. The doctor say can't do anything. Hearing aid, no working too. So le mga onga la fai mai a Esther. Wa lusi langa whaalongo. Po wa le langa whaalongo. Yeah. Mo inga po alu fo mai a mai fo mai wa le fai si mea. O Esther doctor said Samaeli. Hearing aid not working. Too. Thanks. Well, Esther, I was whafonga mai lita e au. Leo whaita watulo mana onga. Just read your name this morning. So actually, we are serving the God of Naomi. Amen. The God of the impossibility. Amen. Ole atua na te mawhaia so se mea le se mea whengata ia teia. Just place your hands on your ears this morning to ayo lima yo te linga te au nei. Thank you, Lord. For mai le fo mai, the doctors say you cannot possibly hear again. But God opens the ears and the talai le tuata linga mo mo tuli. He can do the same thing with you this morning. Amen. Amen. Heavenly Father, this morning we come before your presence. Thank you, Lord. And present the need of this lady, Esther. We pray that you will touch her. Amen. Whatever condition she had this morning, you are the healer. You are Jehovah Rapha, the God who healeth. Amen. Now this morning I pray in the name of Jesus. Thank you, Lord. To open up her ears. Devil, take your filthy hands off from Esther's ears this morning. Jesus' name. There is nothing that God cannot do. Nothing that God cannot do. He can do it. By his stripes, Esther, you are healed. O whaalawan lavo le li e seta wa e malo loa. Amen. Ta tala i le tua utalinga, le suafo i Yesu Nazareta. I le whaalo loa ani o le ao o e tama. Le mana o loa nganga pa ia. Stretch forth your hands, God, in the name of Jesus, with the power of the Holy Spirit. We command to open up her ears. Amen. In the name of you, Jesus, this morning. Jesus. We thank you in advance for what you're about to do and he's doing right now. Thank you, in your wonderful name, Jesus, we pray and we thank you. Amen. Amen. The mouth of tai li tai au le bala au tina lea o te tonu ai le se me whengita i a toi. Amen. O te talaino o te linga me oma i a oe le tali. Hallelujah. Na lo i ai le tastina o sa moe sifo i mangele. Se furuonu tausanga wha mama le toto whatunga o wa le au ngā. Ta mā Bonifacio to lua ia whaoleina wha perwha na o whaingita. Ia, tātou o ilumo le tua le nei tai au. Amen. A o whafonga mai o sa mo sifo lo e alale mangele ia whalololo lima i le tua le tai au nei. Ai mātou te talo atu mo o le nei tai au. Hallelujah. Na e whaia le tangata atoa. O Yesu mātou tama. E te le whaia se awha tangata. Amen. O mea umana e whaia o le tino ma mea umo tō tonga.
e whaia e whapenana ngā ioi mōlo vi inga. All the inner parts of a person you have created for a purpose. For a purpose. To serve the body. Whamangalo le tino le tina lea. Thank you, Jesus. Whamangalo fo o ia nei tai au. A le tatalo tama ia au auna mea ia matoe fo i le mea na whaie oe le amatanga. Ina ia function le tua mōlo vi inga. Thank you, Lord. O le tatalo le tai au nei. E whainga tai a o le toe whainga whatu mafo. E le ai le atua. E le ai se mea e te le mawhaia. Pa i ane, pa i fo i le tina lea. Ma whapena o na iei lau whamalo longa le nei tai au. Tatalo fo i le li i mo poni whasio. To lua i a whaolaina. Ta maa. Lo e sila sila i le nganga o nei ta maa. Ma lona mana onga ona o lona to lua. Ta maa awinane se tasi. Hallelujah. Pena o tala noa iai. Moli mau iai. Whailoa iai lo le lei. Hallelujah. Ale ngata fo i lea musuina o ia le mana o lo ngang pa ia. I le fasuia ina i le eis. I le whababau le whinau o e ma le tangata. E te whaia le mea i lolo pataimi ina ia vi iai o e lo mātou ke riso. Whapena le whanau whamai o whaisi whainata o ranga tamaiti. Ta maa e ma whaina e whani winga le maa whau le tamaititi. Le tama po le teine ina ia whapena le whaatino whafo i atu i ata oe. E tusa le li ima le loto nei ta maa. I e whamanuia le tai au nei. Ta maa whamanuia le tina leo sa mo sifo. I e whapena le pa i atu pa i fo au whavenga o au whamarolo. Swafo Yesu Nazaret. Whamanuia le tamai a Bonifacio. Ia wa ai o na mata i le moni ma le whamaoni. O le upo la o fio o whapenani e whalongo ai. Ma tai melo na a inga i ata oe le atua. Le ai se tasi mātou te o iai ua na o oe. O anga ruenga le pōliuno le pōngsa ta ofi. Ai e ta tala lo au whai wawenga. Ma lo lima whamarolo. Pa i atu, pa i fo, pa i ane. I le mana oe nganga pa i le suafo Yesu. Mātou te whafo i e lo vi inga i ata oe. Whaftaita mā. Whaftaita mā i lau whamarolonga, i lau whamarianga. Ia mawalunga lo vi inga le nei tai au ono Yesu. Hallelujah. Thank you, Lord. Pea ona mātou soso atu le nei tai au. Nā lo te tala per tātou leina. Thank you, Jesus. Ai mana mia se sosoni ia. Hallelujah. Talo mātou a pitola au te talo ia a oe whaile ngā ruenga o le whātua tua. Ia, ai nita ia lo whāu au per tātou polokala me. Ona o le tūlanga pio tātou ia le tai au le nei. Thank you, Jesus. Ele pō pēr se nu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Le mana malamo Naomi ma le toi fo i mai ma le whamanianga le atua ia te ia ma fo no le teine lea. Iei teimi e ngalo ia te oe nei le ngang po ia soswani. Hallelujah. Thank you. Ana ia te oe, na iei lo whale. Ma lea le tala le whamarolonga Yesu o le pela. Me tau mele o le mai lea o le mai pipisi. E le mawhai ona pa i eseis. A ina ua saule le pela ma tau tuli lumo le li. Whamai le li a whai te loto i ai e mawhai na e whama maina. E lua mena e wawaianga e o le waaya Yesu. The way he looks at the leper. O rana waaianga i tangata le pela. Malana tala o te loto i ai. O te loto i ai. Ma le mea lona lua, o le pai o lona lima. Mea le lena fia mana o le pela se i o mai. Le ngata le upu whetalai o talu tala le li. A le o ato le au Yesu ma pai lona upu. Mea le luku fowedanga i ele te lo tangata. E le mana o nana whaalongo le upu le atua. Ai fia wa ai le end result le upu. Le ase mea whai le upu moa. Sa se me whai le upu moro ainga. Lo to lua malau whanau. O le mea na lena tupu ia Naomi. O le mea lena wawai e ruta. Le lewa toi whaamanato e ruta ia Naomi. Le atua lea. O le atua Abrahamo Isaako ma Iakopo. O le atua Outama. O le atua o whamarianga. O le atua o wavenga. Mea lea.
aua te whai mai ni o tu ua oi. O le mea te alu iai, te alu iai. O le mea te o ti ai, tua koe ma. O lo tangata, o lo nu, lo atua, oka. Powerful testimony. O lo atua, o lo atua foi lea. Amen. Powerful testimony. Ele te solo muli mai a ruta. Ai sea, langa i ele poasa. Wa levanta pena i lea tua. Langa sila lea tua o tau whatau nukura na upu i. Mai tau mai o fai etena. Se fia afe mafe tau sanga ia. Ale la wata pena i lea tua le awala yo. Ele fai ngofie. A o mea ni whaongai lea tua. Soli, Esera. Manatu tangata whabalvalea. Ai Esera whaongai lea tua le mea e whaatino ila na upu malona whiangana. Ia, pe whala sinei tene o Maria. Ia wai, o le whauwhautane Maria ia Iosef. Ai le whamele angelu, amu ia oi tene uma, whine uma. O le atoa oi, e whanau mea ale tamatane. E pe Maria, soli, whawhentu pule mea. Wai malama Maria le wale whapenano, whai whatu pole mea lea. Ale me whawhentu pule mea, ele se tane. A ua, o le tū maleanga whai utai, a whai le mea lea, me kaule engagement, pe ia ua whai poipo. O tau o pawale mea, o le nofolo, a pe o whai poipo whea lua ia, au matua i loa le le ai asisi po a koe kilo ia oi. Ia stay away langa le wai ele mea lea. A le mea la te whai atu oi. Ai oso mai sa mare angelu i, wha amu ia i, mai Maria soli. Ei, pa whenga tupu lea mea. Pa wale mea mana o le angelu o le io. Le loto. Ia i oe lo loto le upu a le atua. Oe whala le whalongo mai. Pa wale mea le mana o le atua o le ioe o ilana upu. Le mwansa te ioe le upu, pa i roma le atua ia oe. Amen. A le eiso te le tonu mso whatu atua. Fiu fwe a mato te talo. A le ioe lo loto. Ele kupua. Ele tupua. Because o le whatu atua le na. O le reach out o lo loto i le atua. O manto ia na ni au whai ngā luenga. E te talo mo oe. A oe te tau o na tu watu a tolo loto i a te. Amen. Lau songo whiriti. Iso paka ke le isi o le iris ka kumanga o ngale. Chimney. O siang kama ia mai fulu le kima. Ia. Tātou olu mo le atua ona o le mana onga le lo ta o to mai. Ke mawhili lui. Pamole mole lava bishop. Fese te talo whamaro longa i Septama i 5 tausanga lo fula ona mata ai maise seu whanau ua whainga tā mio. Mare nganga whaloalo. A o whapenana tō laulau atul mana onga le tina le le tai au. Ia. Pa iane tina po whelavo i Septama i Melna. Pa iane i leo tamanga i 5 tausanga i una mata. Ia lele. Ai la mato atu ne tai au. Thank you. Ma au ona nei si i le mana onga i lunga o le tua. Tua le mato. Ina ia tātou i oe whatasi. E le whaise me whainga tā i a te ia. Nene. Tamal tai au ne wa sila au pa iane le limo le tina. Ia lava oe le tua le mato. I fōlinga o lana tama le alo fura. Mana le tua. Mātou te whātonuina. Mana o suafo. Lima o e sātani. Yes. Ave ese mai mata le tama le. Amen. Whātonu o le suafo Iesu e whalolongo. Mai alu ese mai mata le tama le. Ia lava oe le tua le mato. Lo ao whai wāwenga mo lo ao whamaro lo le li ina le pa iane limo le tina. Alleluia. Ia whaia e tusa malona mana onga. Ia suafo Iesu le Nasareta. Ia matua whaale au ngā luenga le pōliuli. Ta lepe le marusi anga le toto Iesu. Ai ngata fo leo lana whanau.
le ai le tua se awala e whaina malo i le li o lorolangi le o mātou whanau. O la mātou te talo le atua o whanau o mātou taulanga ola le ia te oe. Ua whai lea ma awala e afta mai e satan. A le te talo le tau le mātou submittinga mātou whanau i a awa lofa o ero mātou tama. Lau wha malolonga i le tama lea lo whapenana li matau sanga i ona mata fula i matua wha lea o ngā aina le toto le tama i mamoe a maise le whanau ta tala lea tua o awalofa pa i ane, pa i atu, pa i fo o le te talo le tai au nei e tu le loto toa le tina ama le whātua tua. E tu tua e mō lana whanau teimi masu whapenei. Ia e whamanuia o fuwhi lātou lo toto. Fuwhi lātou le toto tāua o e luta mai mamoe. Whateilo whamalolonga o no roula ma suafa Yesu o mātou wala au e nei. Amene, ma amene. Ia rau sunga whaweti. O le whaamalolonga le tua e le whesilingia. Lo e whaafonga mai wa iei mana onga ma me wa mai. Talo tua i mo le whaamalolonga le tua. Ma tua ia le whaasoa fo sunga le familia ia 𝚘𝚘𝚙𝚎𝚘. Kako Easter Conference lenga umatunei. Sa au mai e sunga familia le pipili vo ile o tolu sfulu valu tau sanga o sa fa ilunga i e fia malolo o le tala le tuspa ia vai mai wa tele nei tau sanga tele nei tau sanga nga ngofo ni tanga tai o le taimi na ui ai Yesu na ui ane ai Yesu ile pipili le e le i koe ngofo le pipili le i. Fai mai tala Yesu e ke fia malolo. Ai fai mai tala le pipili. E le ai se singa ke avea ulano le vai. I le mawhau fau lava i o le pipili la tau ia. E le o malama le pipili. O le ali i o wha malolonga le o awhiwa. E le o iloa le pipili. O le atua o whaamalolo le o savari aku ia ke ia. Amen. Ai kasi are me le whaamoe e pili o le vai. A le oso i le vai. E le malolo. Amen. O le mea o longa whaamoe nga akua. O le vai. A le whaale velawe. E yeika nga kai mua nga ia. A inga ua ui ange le ali. Ua ui ange le ali i o whaamalolo. Wai meirikala Yesu kuilunga. Ambelo moe nga. Mai savari. E le i kofu le pipili le i lalo le vai. E le i malolo i le vai. Ainga malolo i le kangaka i ngoa i a Yesu. O le Yesu foi la nga. Le mako ke whaasoa. E wha malolo i a ke oi. Amen. Le a lava la so mai ma so mga onga le wa mai kai aongi mako ke kakalo aku ai. E ia ke oi foi le a mai mga onga. Ia Yesu ka kongunga. Ia Yesu whaakua kua. E mawhai e suafo Yesu o ngā whaonga. Whaonga suafo Yesu mai whakua kua iai. E whaamaloloa i ake oi. Pei o le winga ngā fo ile o re koe soso aku, ma koe whaamangaku i a kako umale au mai mga onga. O le mako ki kakaro. A re kai me kasi. Kako ke kukulunga nuta upo le whatua tua. I le suafo Yesu Keriso. E tali ele mana onga ma malolo ai le mai o lo e ele i umal fa malolo nga le kua ele i ma vai vo nga mea fa au pel fa malolo nga le tua ai kupu i le kangaka fa atua amen o le upol tata ruta ia Naomi se o walu se ia o mai ni 𝚗𝚑𝚙𝚎𝚘 se penano fai se ta me ai ia o le upu fo ila ana au mina fai ia manuia la wa pe ia o tala vo ia se walu sa ili masis kako me morgias fa me ro tala alo te uropo la utane ia manuia la wa pe la le melna le utupu ia Naomi ma manuta
Al mea te whaftai ai, le awala na tāpena I le tua. Nāru, nāru sao ai ruta. I le mele le whanua le tangata leo poasa. Nāru ina. O le tula whono whai utaia. O whawhine woti lātu tāne. A ui whanua fo I whapesa te meo sele ngā saito. E whaina le tula whono le mene tu se mose. Ia pito whanua e whaava noa mo whawhine ia. Ai whai ma le tala o tau ia e whapenana sele saito. To make sure I eini mea whato olu mo whawhine whapene I ao. Ona, le mele na le tula whono lea. Alo le ruta o tau muli atu I tua o tau le a ia le sele saito. O mea umanai pa umai o ia tu e ruta I toro lantanga. E tā pena awe le whale. Ai rua tu lon poasa. Whasilo poasa I ona tau le lea. O isia whawhine. Ai tali on tau le lea o le whine moapi lea no mai manaomi. Mai le nu o moapi lea mai manaomi ia. Lea o mai nei. E mani ea upo le tangata poasa. Malona leilo o ia lea. Whamai poasa I aruta, a warto I aru esa mai nei. Ia e nofo e whapena auna e ao saito le whanua. Wa uma wena o tau tala I o tau le lea. A wane isi se whaalawe la vea oe. A malana tala whapea, na whaiana I aruta. Ruta, ia whaamanuia le atua I 𝚟𝚒𝚍 iate oe. O leo e sawa I lalo I ona apa au, e te sa ili malo ai. E le I loa le tangata leo o poasa. O lana waroanga o ia whaatino ina. O ia whoina te whaia le awana lea. Mō ruta, e le I loa e poasa. O le, whapupura leo tala tai aune. E ei teimi e sea mea le atua e whai. E te leo manatu o e awala tau awala mai se whamanianga. E voi teimi te manatu e mawahu tangata o e te le titi e lea ngā oe. Amen. Ia whapea hui tangata ia, mea I kama po whea, haro wai sau wai mangi mea. Pia, manatu tangata whapena, manatu mawalalo. O le mea tu pula ingo tā vita. E manatu mawalalo tangata iai. Amen. O e le iwana uli al teimi o le, na mai a tali e tō fitu. O le tala sa hamuelo, o e si o toi. A sau tala ia se lo iai. Lo ia le tamara leo mamoe. Mai te amura ami. E le vai tātou wanga ia lau ai se sau o ia. Amen. Rongo ia lau tala, e toa valu ia tā vita. O le valu o se amatang o se mea fau. Toa valu a tali o ia se ia tā vita. Lena amatai no fo inga fau. O le malo Israel. Amen. Valu aso, to lena whapenana, te vaianga ina ua mai le teime le lolo, whaatali no fo noa, whau le whaitawranga lona valu aso, na whailoa I le tō whaalinga ia non me la whai. Ai tō valu lona a inga sa mai tōnu le va. A matai lisi lalo langi fau. O mea le atua a matai numero valu o mea fau. O e manatu la whatau wa o le tamo tāvita. A le mea matau tia, na whau e tāvita na mawhtanga ma le atua a o leo mamoe. Amen. Sa whau e nara na mawhtanga ele whawhauina tono na whale. Whau tua I o mea lai. I mamoe. I mamoe, na mamoe na whalongolongo iai. Tātāre la au na mamoe whalongolongo. Amen. Ole, wingo lo tana te wa vantu, e teimana e manatu whatau wa e tangata ia oe, pe ole wa aifu e tangata le fine le o ruta. A sa whai lana ngā ruenga ma le whamaoni, o le tau singa, o le tina, o lona to o lua. E le fo I ruta, o na lai ta hauwhi na omi le ki o whamanianga. E mana o e ruta e te tala, ini o ia poasa. Ia, alua te roa whamai na ami o whena whanua lena e mai o le tangata ngoi a poasa mai na ami o nā tōnua. A ua te aru ese mai e o. A ua te aru ese mai e o. O te mano le lei, o tangata le a ingo o louto o lua. Ia,
take care le o te malo le na. O le mele ta te wawai anga I a tonu e iei aso ma taimi e manatu le tangata. O la e laka mele whai I. Ta sau wata au na le e ka le si o lo sa pali fita usanga le asa o kofi. Ai longo e vai mele whai au ia. Ai longo manatu mele whai au ia tia. Amen. Te lo nga luenga anchawea. E le mga o se grede. Yeah. E ta milo tono me e moto tangata. A uila sa o ma lancha ka mai kiki voile. E lua I a eli. Ye mari a reta eli. Le ang sa mai. Mai fea, mai toni o. Ave ia Yesu ele ia I masa teimba ape mai. Ia o le credit ave ia anchawea. Langa le sa ele ele mana o te maro el merana. O le credit ia ave le atua. Ai pe o le merana I tangata wa mana oi. Fia bave fia bave mana o kasi kausanga lua kausanga se fai au wa kaunga o leva como kau fai soko coffee ko leva ke ai Esera ai o malva ai fai au me saunga ia le la pe o lo o ngai o kai wo leva ka ku ala me le me so coffee ia e tinga la le lo te me fai le coffee o ris ai ngaro ele o lona taimi ele io o lona taimi o le promotion o le mea le atua amen o tala na tu spaiana o salame fitsu malima promotion comes from the Lord not from the east or the west it comes from the Lord if o le atua na te whaea oe o le atua foi na te amai listanga teilana e poto la le atua whena me ilona lava taimi ai ona sai pe lua kausanga e kau kua penga koru kausanga ongo sa amen e ele ata lele sauna le tifanga ta le Jesus Revolution le amatanga le lotu le Calvary Chapel I tono Amerika au yele a onga le temina o I tele no osiasi I o te alu whaalongolongo e lako Bible study o le parking lot ale lotu lea e over ma le whaafeta awa le pakai. Ia, o te tonu foi la se wane foi o whaleta ele, o la mo le whaleta ele. Nanga e whaisto o tele o mempo loto. E tasi al tangata na te whai o muna ngā luenga lea. O tangata lea e nofu, e alu e wa aile ka paka e umolo, watu sa e whaloto le kalesia. For service le sa, umol service mo mua, alu tangata ta milo. Siaki a tor ka paka make sure lai le se o tauta le sala pis fo I mai va ai falta ele anuatu e ia lo no fo e pito ai luma al fe au le to no fo I tata le ele se tofi ole o ia le va ai ka paka ma fa ai falta ele se tofi fe au le se tofi fola a jelo ele ti a kono fo lot ala na ngaluenga le ai ese me tupu ma sisi e kale sia al Calvary Chapel o kamale sene fe alu handle me lai o alu fa take care issue lai o to sawa ferwa ilang ka vale vai ka paka wa ai falta ele no fo le se fulu tau sanga o faila na ngaluenga le fulu tau sanga a ina was mana o le fai au le sa ile sa isi amatale no to riverside fa pena o yele fale ai lese lo elinkangat so e lo se se amata lo ai lese elingis a o yele fale fa me lo fai au o great le ngol tangata great it's time for you to move release of fai au te lo le si le lo tu te le to tonu o America te mile lo tu te malole. He was not looking for promotion. He was not looking for coffee. Yeah. Le ai, o lo na ia le tofi, e alu ai ka paka, sau fo fulu falta ele nofo. Alala me lo fai le tua. Tango le tua promote avea. La lo se lo tu silu te le Amerika. Ono le, ustai fa longo taimi. Me moni alna, le al me le vai a ruta, fa longo. Submit e le ia tau whai ruta e tau e tana mi se o kinga inga whanga o ese la walu fua ki ngā lue whapea o ngā oi no whai ngungu a mea uma asa la ngā tau whine le manuia
E iai le taimi. Iai le taimi e tangolole atua release le whaamanianga promote lo moe. Amen. Whamai le tala na haumi a ruta. E le mawhainga while e mule mawhau ka māloa le mea na ia amataina e taunga ia koe whai uina. Amen. O le tala le na haumi whai a ruta. O le mea na amata e poasa, toi whai ulea e poasa. O le hale winga le tala. It's a word of prophecy. Teimi, a le atua. O oe, ma whapenana e lou stai, o le teimi a le atua. E merge ai mawhai e le atua le mea tuu whatasinga o lua. O le mea na le atua. A ia e loa au stai. Whaalongo le teimi. Ia oe whele whaalongo mai. O le whawele oso i longa. O sai. Se o akako umai longa. Au na mare. Au nga mare mui mui. O le singa mea. Lakula kwa lau kauranga koe fwoi mai lalo iau ye. Karuea, mui mui. A wile tala le atua ia mose sewo. Whaafia nga whai ngi ngu ngai mei akia. Whaafia no whaatupu whavenga. Ai mui mui a. Ele ma lia e loko rengu. So ese so kangola e whaumakia lau rira. Ele iau le mei. E whamai mose le atua. Te whamalie. A whaalongo ngai nu ese ia la e whasiokia longu. Ma la tu whapea le. Ele oise atua i kele mawhaia. Ai kora ka maroa so le mose whai le atua. On sai e min koma i pe whapalpale. Al tala le atua, le kong koe whese ngu fau iau e. Ai ka whaumakia o maka, o fiu e anga le le e malo whakoe. Ai vai na au mui mui. Le anga lua e awal mui mui. Lua e awa. Pe whai a kwaris kaka ia oi maskala me, se sau ka ko loko, ke sau loa molo kofi. Awa. Lua e a oi. Ele va peke la ko e so longa leifo inga mea. O mele e kera ku i pengar kasi fale con que ko esa furu mele fa kali mai pinga o yo la ya ma se lotu o se lotu ato to there is no perfect church ana ye afa i se lotu ato nga ka le ka mai so la ki fiero ko kai kai al mele ka ku ele ya ma se lotu ato to e ya me fa penei tu pua isi wa penei me na le tala naomi e a fire ka malo koe whai o ka malo le mea. E le malo lolo na mawhau se whatau nuku o le mea na ia amata. Lau sunga, Fretti? Ia, pei o le avoimi. O le sia o ngā fo e mere la ki kilo koe. O i le whamaongi o ruta le kausinga o le ki ngā o la ngā wa. Tolo. O i o longa ko lua, isi o ngatani. O le winga o le kala. E isi ki ngā wape ngā voi le e pe le mongi lo ngā lofa i le ki ngā o kua kelea o le makua kelea o le finge wape ngā le pa ino isi finge la ko in-laws i la ko in-laws o i le mongi lo ngā lofa i ai ngalo ianga ia o le whamongi ianga le o ia malanga whanga whamongianga leo, vai ele whamaongi o ruta i le teke ingo ngau. Ai le o songa tina, o le ki ngā o lana tane, ua okila, ai makua whamaongi a ruta i le kausinga o ngaumi. O whena le ko whangau meri whamongianga leo o ruta. Whangau mai a ngaumi. Amen. O le kele la ongi si foi lea o kākou foi lea le makamaka mai foi ki ngā. E ka kau fo inga ia ke oe le mongi o loa lofa i le ki ngā o si o korua. Pe awha pea le so i fua mai. Kango e kausi e peia o lo ki ngā ngā whanga winga oe. Ia e a lofa mara wha maongi ai. O a me mga o iei si lo makua mangi me mga oe. Kango e whai. Ai sea. O ngā le manguia le ngā oe malo ainga. Malo whanga. E o whare tama? Iyo, e o whare kama. O wha kako kama, awa pia wha olai soi fuare ki ngā o sioko o lua. Kau si wha maongi. Ka ngoe kau si o lou lava ki ngā. E ke kiro wha ilea e mawai oe. Ai palasi wha mungi anga lea koe lungo o lau whangau. Manguia i lau whangau le lumanga. Nanga oisi mere ka kau wawai fo ilea i ngi vai kei.
e pe e le leise so kanga foi le o ki ngā ngofo kangi ko lo wale upo whaonga ma ki ngā ora ko kai ko rua pe e le leise la ko so ka inga foi le ai pe e fai ma fili foi le ya la ko ia e kau ba ia ka ko ar finga nga lo le ko ke le ia o nga le nga fai e ruta i le mele mo ka ko ki nga ia mongi lo wa lofa foi le ki ngā o sio ko rua ngai ke kausia awa ki ko mumu o ke foi ke mui esi ro makua ke le ngā ore chive ia ke le rongi me mga au siro makua ya oi e ro mui ke aru mui aku i lea mui aku i siro makua fai angele kala i ma i ai ngalo ya ke oi se kango e kuli lau mangu ia maua kuli fa mongi anga le aku anga i lunga wa me anga le mangu ia ruta. Amen. Ka penganga ngā omi o ruta inga ia wheiloa i ma poasa. Nga makua ka penga i le me ngaka i ka penga. E whapenga fo i kako, awa kako ko umai le kalesia. Pei o ruta, pei o le whakusa le o le kalesia. O poasa, pei o le ata o Yesu. O ka penganga i ngā whai ngā omi. O le ngā luenga ngā le ngā ngapa ia le whai ia ke oi. Amen. Ka penga le kalesia makola ka ko farkua o le ngā luanga la le ngā pa ia le fai ngā ke ka penga inga le farkua e feiloa i ma Yesu o poasa la o Yesu o le feiloa inga la a ruta ma poasa ngā ka penga uma ngā omi o le aka mai ma le poko uma ngā omi sai ai ngā makua ave uma longa ko mai lea e ka penga i ruta i le kaime wheiloa i e mpasa. Whapenga uma le poko ma le aka mai o le atua, le ua ko u le ngang pa ia, whele o iai, le ua sau, le ua i lalo langi, le alanga luenga le whai, le ua sau e mai e ka pengai le kalesia, oi le kalesia, oi, ka ngaka whakua kua i le atua, mara ka ngaka whaola inga, wai e talia Yesu e whai mali, ma whaola i longa o langa, o le ngā luenga le ngang pa ia, le ngā ke ka penga inga i kako. Ka penga i lea, ka penga i le aso, kako ke wheiloa iai, mara kako ali whaola o Yesu ke wiso. Ma ngai ia, o resi ngā whaalinga ngai ngā i le merenga. O i lea mora kako ngā luenga, mora kako ngā luenga kala. E ka uala kako ka penga, o ngā luenga la le ngang pa ia, o le ka penga inga i kako. Mo le aso kako ke wheiloa iai ma Yesu. Ia pe o se sosangia ku fo i lea ma o popo i kako. Whaftai atu i le whasoa lo sunga tuina. Se wako i sunga peo e li whaite talo mo mana onga le. Ia. Sunga peo? E le se mga onga le pole anga o le kelo i la ko inga ko mengi mai. Ia e whafkai mai fo i le sunga i fo mai e ma se fo sunga tuina. La ko i sa kalo yang ngai mo fa malolonga ya ma se foi sunga ke le yo fa fenga ngai mai mo mai inga ko Samoa o Australia ia le wo o ya mabika le foi ia mori melo fa angos ka moli o tawa mai e California le sunga ko inga ia tela tolo mai mo mai ia pe yo ngai vaenga ia Ona leua tātou iai le toi kuata le tāsun ma le lua. Te lo whai ua tātou anga ia tu si ui o tātou polo kalame nei tae au. Ai le whai ala te talo mo tamaitai lea. Ai sa i whai mo le tala lea. Ia. Tātou toi o e la amatanga i wawa ai le whatau tonga i le tua o le polo kalame le mea. Ma le amainga o le ainga o il meleka ave ese tangata ia. Ai whata o tō mai e le tua le whine lea. Ina ia tai anga i or kanaka lea ngo ia poasa. O le, mo ona i le taimi, mai tau o poasa o le kinsman redeemer, o le na te toi whaola ina le leile a ingo e le meleka o le ai. Tau ula lo winanga o le mele i tangata le poasa. O le tala tu spa ia, ua mo nei le tūlanga pēr le upula Naomi e le mawhaina while e munta māloa sei whaai una mea na ia amataina. Amen. O le mea na whapena na koutai Naomi a muta
e alu le tamāloa po asa e whaasawili i le mea e whapena ona whaasawili le saito. E alu le tamāloa ina. O a umana whai e le mea lea, ona moe lo le tamāloa, e moe wa tūlanga, e ye tangata ngā oi, te le lau tangata ngā oi, pe a ole te mila le wa me ka le threshing floor, e whai la le tūlanga le aso le saito i lunga, wa aile matangi ngā ke, o ila e se le chef ma le corn, ma le saito, e tu e se ai, e le matangi lai whaonga, ave se ai, a umala le mea ona no fole o poasa e moe i e wa aila na saito le wa umana whaanga ioi. A lea, ia kaunga hai a maitanga te whainga haluenga. Whapena ana wa ia. O le alu la poasa, ai moe e poasa i. Whamelo na omi a ruta a o le taimi e moe e ta malo. Ona e anole iai. An me mo mua an whaina omi iai. Ta ele le whamama. Ta ele i mama ofu lo ofu. Ofu se ofu le lei. Whapena no whamanongi oe. Amen. Perfume. Ona e alu lo lea. Ai latu. E moi ralo i ona vai. Ia, se tātou tilo lai le mea. Whamai ia e tā ele mama. O whata ele ina tātou le toto le tamai mamoe. Amen. Tātou le tino ke wiso. Tātou umano mai le atua le whaolatanga. Na tātou talia Yesu o whata ele tātou le toto le li. O whamamaina ia tātou wansala. Ma tātou wami o leanga. Ona le toto lea. Pei al melena whai ruta. Bo ruta le na talanoi. Le taipo le kalesia. Nea la ua whapena o tātou tā ele le whamamaina o tātou. O tātou loto fuatia ifo. Le ngata le upo le atua a le toto ta mai mamoe. Mai. La eila i le lava. Ofu. Lo i ele ofu o le ame tonu. O le ofu pula le a le kalesia. Amen. Whapena ana wha ofu i tātou e le atua. Pena o whatua na fi. O le sātauro e le ngata o le sātauro o le manu malo. I take place il meta o le great exchange. O le mea na whai o le whesuia inga tele. Whesuia inga la lea. A watu o tātou wanga sala, ai a maila na mea tonu. A watu o tātou mai, ai a maila na whaamalo longa. O mea uma, a watu tātou mativa, ai a maila na tamau ainga. O mea ia na whai e Yesu lunga le sātau, mo i tātou. Ia, lea la, e pēna o tala no elementa o le name exchange covenant, o le whea ngainga o le whesua inga o lua ingoa ma Yesu. E api Yesu lo ngoa, ai a ma Yesu lo suafa. Mō tātou, la an mea ringa mai Yesu lo suafa, so se mea te mana oi tau talai. Wha ngāri suafa Yesu. A e te talo, wha mai te Yesu tama o peo leo sau. Lea ia te ia le ngō peo. A e wala au voi wha mai o wherekti leo sau. La ia te ia le ngoa. A o lona suafa, lea mai ta te wha ngā aina le tino nei. O wha manianga la ia lea, e iei ruta lea, tai puleo le kalesia. Ia, wha mai la, ia wha manongi. O le na namu o le nganga po ia, leo tātou na namu ai. Lea lai wha mai paulo, o le na namu le ola, e o to le ola isi. Lea lau tātou na namu le manongi o le nganga po ia, leo wha na namu i nei tātou e le li. O le perfume ngā lau keu siano. Ia, ta pena lon poasa. Mai tau mai la, o te ia ne poasa, o le moe le fine o na vai. Ia mai tau mai o le tāpua ingai a mata mai a ao le matai a ngā ilunga. We built our worship from the feet all the way up. Mai tau le fine sau ma le whangua le pasa. Vai. Ele sau fine sau le ulu. Vai. O le tātou fui mātanga maleli e amata atu I vai. O luta na tam oto I vai. O poasa. E le I ala poasa tuli luta. Ala poasa, whapai mai poasa I a luta. Ono sai mai langa I ele tangata le mua atu I a te ao. Ai a whai e tali o ia e whaatau le whanua e le meleka. A mai whaatase ma o tau ngā watu e ma oi, ai a musula I hate oi, ono o whaatau wina le o le whanua,
ma fai oe ma wava. Ia, o le mea lea, ma ta ue wha, na o wha tūranga leo, umar bolata, umar tātou taimi, ma ta ue wha, o na anu leo poasa i luma o le whai tutoa o le ai. Au mai toi i ina o le nuu, rātou whafsanga e. Whai atu leo poasa i lon tau songa lea. Whaatau lai o le whanua i meleka. Nanga oe te mua i ata. Wha mai lo tala tangata wale lei, lau whaataua. Tua sau le mo tala poasa, a whai te whaataua le whanua o poasa, e sau whaatasi e ma le tenge mo api, na mai Naomi, no ia ruta. Wha mai lo tangata le aila, te le mana o e whapenana parapalama e le leo lo tofi. Langa i ai lo to orua ma lau whanau. Amen. Niwa, wha mai lo tala poasa, le ala le tolu, wha mai whaatau la ma oe. Tango leo poasa whaatau, whaatasi ai, sau i maruta, wha mai lo tala to ina, a mai o se vai poasa. A mai ma se vai oe, wha mauro mali tino. O tu so ina wha mau se vai. Le ala men wha tu ilia tu ia mo se veson se vai. Le ala wha mai lia tu aula i melo nu, o lea o se vai e la tau fia. O le whea ngainga lea oe ale nu ma, lai wha atale mai kanana. Tu yo sua i, ai wha mai lea angelu, a mai o se vai. Pa ia le mele nei, mai se vai. O lea le mele na whai le angelu, tido le whanua kanana. Wha mai lea tu, wha mai angelu, o lewa no tu i, wha se lau tau sanga o tu wha penana, wha lolola penu le rangi. No wha tali atu ia oe. A mai se vai, wha maura i o tido le whanua. Pea an mele na whai poasa. A mai se vai, wha mau, e lengi mea tusia vo ia. A lewa ave toi ina, o le whea ngainga lea, wa alu le whanua poasa, o wha alu whanua e mele kai lalo le ngō poasa. Alu watu e malfine lea. Ina ua no nofo poasa maruta, whanau le tamatane o opeta. Sauro opeta, ridime opeta le ainga lea. Tu salanga ridime poasa, ai wha mau whailonga le ngawha le aingo el meleka. Mai tau mai la, e leo se ata lii o poasa, o le tama Naomi, e wha penana wha mau el mea lea. Le tama Naomi luta, wha mau el whenga inga lea. Io e le whanau biological, whanau e poasa, but o le mele na whai, ia wha mau i le mele, ia toi ola mai le ngawha le aingo el meleka. I lunga le tama le o peta. Wa me lo tala tangata mai se Naomi se wai whanau e o le matua. A le wa fisi e Naomi le tama le matausi e Naomi. A le atali o poasa ia luta le alau tatou vai le ngafo le li. Sila mai le atua mai o i loa mai le whawhine lea. Anai loa le atua le whawhine te tonu o moapi e iai le whawhine e whamanui e lona nu. A wala mai ai le lainga o lona alo. Ma manui ai le rangi ato ona le folanga i. Ia, o le tala na le tai au le pa i o le tatou whaafonga sa mua le tai au. Ia whaaftei tele fo i sunga i whewheu nei, sunga tuina, ma le sunga i peo, ona le tai au mātango fia. Mesa fo i sunga i whewheu i a Mike, o lo whaapena au, le tono le tatou control room le tai au. Ia mole nei pulo kalame sa moe mole atu le nganga whaafitai i lo wala o mai ai mes foi lo mai mo mai le nei tai au tali tonu ua whapena na whaamali e ina lo finangano le upo le atua sa tau mwhai atua le nei tai au na o nei ia molo mātou tau mwhai i sa unanga le wa o nei tai au ai seo tātou talo mo le tamata i lea Maria Kuresa mai Hawaii ta maa le nei tai au e sila fia le aingo le nei tina o lo mawhatia la tau ona o lau wala au pa ia mo le tama o le ainga. La mātou te tālo le atua e iai tei me misi ai tama. Iai tei me misi ai tina. A oe, e lo iai oe. Le atua wha mawhana whananga. O le atua na te whailoa o lou le lei. E pea na e anga lelei a Naomi ono lelei tamata i o ruta i e anga lelei ati a Maria molo na ainga i to tono Hawaii
Ono le mea lo tula I mai tonu so la tua ainga. Wa misi le tama ma le mafutanga. Ai le o misi oe. Lo o iai oe te tonu. Lo wanganga fa penana ngalue ane. Fa maise, fa fia, fa oli loto le ainga. Ni la tu loa. Ro lato au onle se tua ye le fa mo ora ye fa manuia le nei ainga ne ye mawalunga I lo vi inga fa manuia le tapo inga sa mo le tau ta ma tina au ona o e ro fa fonga mai so se tuli manu e o tua ile tua o manuia le nei tau fa au penga ina ila tu ya au penga le taua ma va ai lo manu le tua so se teime tu la I matau tale le upu ia mamana wa fionga o le te talo fo le tau fa manuia mai le tua la o te ina ya freti e mai se sunga ya peo ma le sunga ya mai fa tai lo wala au pa ia la tu soifua ma le fa mai no la tu o la tu ola o ona mo oi ia mawalunga I pelo lava vi inga nga lei mai foi la ona le vai tau ma le vai taimi ma tu ia I New Zealand ia tau fa masani le tau tama fa yasi na malu luo nei to inga no ia a oe ma fana I o ma tu tangata malo walo fa ile mo vai ia fa manuia mai o le taiao ma tu te feilo ai foi taiao po le aso le foi ba yaso ia malpa malu malpa io so matu tunu o lo fa fonga tapo I mai lunga o televise ia o le matu te talo le fa mangalo I matu I o matu fa le tonu po o matu se I o leu fo I matu te le mai loa le li ina o te silafia anga le fa mangalo I matu a wala le toto po le mata ua o lo toto ke wiso ina I mawhaina mātou ma mai o luma anga le lei foi oe le wha wawino o mātou tiute ma whaiwa ia mātou loa lo mātou o fia ma lo le lei o le tatalo le awala ia Yesu lo mātou a li ima lo mātou wha aola le mafuta mai o nganga pa ia nei o le wha wawau e wha waulawa amen le ma amen ia ke lo lea ua longo I longo alau whawhunga sa mo ni vai ngole aso ne fo ua malele fo le fiong pa ia le ko ia ka komo sa mandianga mo ni aso mo le to ia ngang whaftai no sunga le fo mai ia me se fo sunga to ine tu sa yo le whawina le tua ai o le aso atai au ia ele stato por kalame le ufa sisila mai ia fato aso bar sunga tai tai le aso fu o vai aso fo ia manisi fo yo le au finga luenga ile tu lai se fulu ile tai au ai mo sina fasi silanga la titi a fa pele se mete lotu ai la sa ia ona e vala au mai le sunga ia mai fa lo ato mai le treson me fa ile lotu ia saninga ia a mata ile tu la sfu ia ole a fa ka ni ulin ale ala atu atu lunga mai lungo ka ko page le ale Global TV ia me se fo yo lungo ka ko page uma lo fatu no te tas ia pe a fa fo ile se mete lotu ai la sa su atu tala tu ao ia tato mafuta fatas ia tato faita po inga fatas ia ono swafo Yesu fa manuia telele tu na o sa mole tu no pele ia amen amen telele tu ai ia le